Keupada ureuëng droen nyang ban-ban trok, ataupun keupada ureuëng droen nyang ka leubeh awai trok, baroesa dua lhée uroe neuwoe u gampông. Na nyang ka riwang lom, na nyang gohlom riwang, na nyang ka icok lé musang lom. Ha, bah meunan keudeh. Ha, ka lheueh tapeuseulamat, hana seulamat, awai jih beujeuet keu taeuet, bojak ju. Ha, tameudoa bék jeuet keu geunteut. Ha? Ha, meunyoe jeuet keu geunteut, peungeut gob-gob lom treuk. Tanyoe jak u dayah, ya. Dari phon tajak, meunyoe tuwoe teuh taniet, nyoe niet keulayi. Tateubiet ideh rumoh, tabeudôh nyoe tanyoe ka tajak beuet, baik nyang barô ataupun nyang awai, nyang ka trok keunoe. Ék tadong ngon han ék dong i dayah, nyan teugantung niat geutanyoe. Dan nyang bék tapike lé geutanyoe, trok keunoe u dayah geutanyoe teraniaya, kon. Nyang teraniaya kon tuboh, nafsu teuh. Artinya, heuet, ingin bebas, tanyoe bék meuikat sapeue, meunan nyang mangat bak nafsu. Bék payah taibadat, bék pulan, bék pulen, nyang mangat tawét-wét keudroe teuk. Ha, teuka trok keunoe u dayah, ka tinggai teuh keudeh u gampông. Ka teulah teuh bak tajak nyoe. Nyang paih tawoe. Ka weueh até, jiôh ngon ma, jiôh ngon yah, jiôh ngon nek, ka tinggai aneuk nok. Ha? Na nyang teungoh tapeucéh-peucéh boh tulu. Gohlom geucéh ka intat lom tanyoe keunoe u dayah, paki tulu lôn. Macam tu. Nyan ata nyan mandum keunong peungeut ngon peurasaan. Jadi bunoe, ha, na jamé teuh. Ha, na jamé, na, ha, Habib Syekh Aidarus, ha, nyang neujak, ha, kunjong tanyoe bunoe. Ha, watée duek-duek bunoe neupeugah, neupeugah ceurita. Ha, ceurita ureuëng jak beuet, jak beuet jameun. Na sidroe ureuëng agam geubeudôh dari gampông geujak meuranto geupeugah nyan. Nyang kon gampông droe nyang jiôh daripada gampông. Watée gobnyan ka trok bak saboh nanggroe, meupikeran geuh. Gobnyan ka trok dalam nanggroe gob nyang jiôh daripada gampông droe putra geupeubuet. Susah geuh. Nyan keujadian jameun ideh daerah gobnyan. Dalam susah-susah nyan, kiban cara geupeutheun udeb i nanggroe gob, syara geutan, syara yah han, syara ma geutan, ureuëng tan geuturi. Putra geupeubuet untuk geupeuseulamat droe geuh dalam nanggroe gob. Peue keu geumeukat, ataupun geujak meulampôh, jak pula tanaman-tanaman, ataupun gobnyan, puna ni geukeureujakan sesuatu, nyang jeuet keu membantu udeb gobnyan di nanggroe gob, sabab hana pat geulakée tulông. Ataupun saboh pikeran treuk, gobnyan geujak beuet mantong. Sabab dalam nanggroe nyan na ramé ureuëng jak beuet. Ha. Antara bermacam-macam pilihan, geucok keusimpulan dudoe bah geujak beuet. Tujuan geubeurangkat dari gampông hana meuho jak. Ka lagée ureuëng droen jak keunoe. Ureuëng droen cit ka meuho neujak dari gampông, jak keunoe jak beuet. Bék teungeut. Nyan lagée bunoe beungoh, ka seb bunoe beungoh. Nyoe mulai malam nyoe aréh meunyoe han seb dua tamah lhée. Meunyoe han seb lhée tamah peuet. Padum boh gang? Peuet. Rumoh Aceh. Bilék di sampéng balée lôn. Milék koperasi. Bilék aneuk yatim. Óh lheueh nyan bilék ralikot. Meunyoe han sép sidroe, han sép dua droe, lhèe droe. Nyang taeu singoh beungoh, bèk na ureueng nyang hana meurumpok tahajud. Nyoe ujeuen. Kiban mat, meulaya keuneuk. Lôn paleng sakét até ku, watèe kungieng ureueng jak reuloh peuraturan lôn. Nyang kuusé keuh, hana kuundang awak kah keunoe. Sabe lôn peugah, inoe dayah nyoe dua macam. Dua macam ureueng. Na ureueng na ma ngon yah, na ureueng hana ma hana yah. Artinya, trok keunoe awak droe keu meurusan ngon lôn. Nyang pajoh bu idéh bak dapu umum. Beurangkasoe nyang ka tateurimong, nyan ureueng droen beda peuraturan. Beumuphom. Na peuraturan dayah, na peuraturan lôn. Keu aneuk miet ureueng droeneuh santri nyang na mak na yah, nyang geujak intat lé mak lé ayah neuh keunoe, nyan droeneuh meurusan ngon peuraturan dayah. Seudangkan droeneuh nyang hana soe tanggong jaweueb, peue kheueh yatim, aneuk yatim nyang ka rayeuk, artinya nyang ka lewat usia yatim. Tapi ureueng droe na inoe dayah, nyan lôn golong dalam fakir. Mantong tapeuidhin pajoh bu idéh bak dapur umum. Peue nyang mudah? Ureueng droe nyang meurusan deungon dapu lôn, deungon makanan nyang lôn seudia, nyan ureueng droe kon keunong peuraturan dayah. Keunong peuraturan lôn. Pat beda peuraturan droe deungon peuraturan dayah, Abiya? Beda. Meunyoe peuraturan dayah nyan meurusan ngon dewan guru. Meunyoe peuraturan lôn meurusan ngon lôn. Meunyoe lôn teumé ureueng nyang trok beurita bak lôn, lôn kalon keudroe ataupun geupeugah lé ureueng, aneuk miet nyang pajoh bu bak dapu umum beurangkasoe peugöt masalah, nyan awak droe keu meurusan ngon lôn. Aneuk lôn tu. Kon kucukôp, galak-galak lôn. Nyang peunteng beubah. Meunyoe han ék inoe kon jak woe. Nyang bèk jak keunoe jak peususah lôn. Jak peususah kamoe keunoe. Peuraturan nyang lôn mat ilôn, tahajud. Nyan tahajud meurusan ngon lôn. Jamaah meurusan ngon guru. Meurusan ngon tiep-tiep jamaah. Mulai singoh beungoh, meunyoe lôn teumé ureueng nyang hana tahajud, aréh tanggong jaweueb. Hana kupeutanggong jaweueb bak gob, bak aréh. Meunyoe lôn rumpok singoh beungoh ureueng nyang meumasalah beuet Quran suboh, nyan tanggong jaweueb aréh. Sidroe keu aréh, tapeuidhin masbuk. Kon hana seumayang. Meuntreuk bang ka aréh lheueh peugoe gob, seumayang gob kaya éh kah. 3 uroe 3 malam payah ka éh lam kulah. Jadi bèk kayue seumeugö bak lôn hai ka theun. Nyai ka ipeue na batèe bunoe beungoh, ha? Nyan ateueh ubông keurhom, singoh beungoh ka ateueh ubông. Kucok puthu saboh-saboh puthu. Ngon peue na puthu, Abiya? Ngon batèe. Keupeue na puthu kamoe buka ulèe baki, beukeumah keu keudè. Ngai teubiet darah beu. Tajak keunoe tajak peuglah droe deungon Allah Taala. Jadi bék beutat-beutat droe, bék meurunoe-meurunoe beutat. Ék beuet beuteupat watée. Dayah nyoe nyan awai lahé peuraturan ngon na ureuëng. Kupeugah bak droe keuh. Pakon ilée meunoe peuraturan bak dayah droe Nabiya, awai lôn peugét peuraturan ngon lôn teurimong ureuëng. Lôn woe Mudi, lôn peudong balée musala jih, gohlom tateurimong ureuëng awai meutuléh peuraturan. Humah inoe dayah nyoe anggota humah Teungku Said. Keutua humah Polsek Jeunieb. Bék ka pike kah buah droe keuh. Nyang keujeuet meunyoe tadenda ureuëng inoe dayah nyoe hana soe droe. Ureuëng keunong denda droe. Kon awak denda. Biasanya teuk kudenda-denda ureuëng beureukan kuhôi peulisi. Ikeue peulisi kuseupot ureuëng nyang batat. Meunyoe trok keuluwarga keunoe gak protes, nyang ka bui droe. Sabab menjaga akhlak bangsa itu tugas pemerintah. Na undang-undang, na undang-undang, na undang-undang 45. Ha, jadi bék na tateupeue treuk na laporan. Lôn ka geuseupot lé Teungku. Ka beudôh ka jak peugah bak Abu, keu geubeudôh Abu, keu geuneuk jak peutupat keunoe, gohlom trok keunoe dayah, inan bak simpang peuet nyan idrop lé peulisi, bék bangai. Ha, bék treuk tapeuglah Abu droe keu lom. Ha. Dayah nyoe na undang-undang, na surat, na idin operasional. Ha, ka ilok kulam dah teuken, ipai Jakarta. Ka i Palembang. Ideh Senayan. Engka tupat tai kah. Jadi nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh mandum, neujak keunoe neujak beuet. Beubeutôi neubeuet. Lé ureuëng nyang taceurita bunoe nyang geupeugah lé Habib, jadi lé ureuëng nyan geucok keusimpulan hana jadeh geumeukat, hana jadeh geumeutanaman, hana jadeh gobnyan geupeubuet peue laén, geubeudôh geujak beuet hana treb 2 thon. 2 thon geutinggai inan bak saboh dayah, geubeuet beubiet-biet, geubeuet biet-biet, geumeuulang meulimpah yakin. Tiba-tiba Allah Taala geubri ilham keu gobnyan. Hana soe teupeue gampông nyang ka geujak beuet. Sabab geupeugah geujak meuranto. Dalam ranto nyan geucok keusimpulan geujak beuet. Nyang jiteupeue lé ureuëng gobnyan ka geujak meuranto. Tiba-tiba gobnyan geubri iéleumé lé Allah menjadi ulama besar. Óh watée meurumpok gobnyan ka geubri iéleumé lé Allah, geuseumeubeuet, ka jeuet keu ulama. Geubri keumudahan lé Allah Taala meulebihi daripada geumeukat. Teungoh tabeuet nyak gasien. Dalam kisah Nabi neupeugah bak para sahabat-sahabat, "Meunyoe geutanyoe gohlom taturi Allah, nyan han kaya tanyoe dalam dunia nyoe." Artinya kita selalu merasa tak cukup. Pakon nafsu teureuloh. Makanya geuajari geutanyoe tasengaja tapeubuet kitab nyoe. Meunyoe teukeudi ka beuet keudroe keu kitab Arab, treb that mantong trok. Ha, nyoe beuna kitab. Mita kitab, kitab Siyarus Salikin. Sabab nyan beuet rutin lheueh Maghrib. Ha, mita kitab Siyarus Salikin. Ha, jilid 2, jilid 3, nyan beuet lheueh Maghrib. Ha, uroe Jumaat na beuet inoe lam seumeujid. Sigoe ngon jamaah Jumaat. Tapeuék kitab jilid 1. Ha, ngat tatupat, ngat na catatan. Meunyoe tabeuet keudroe teunteuk, treb. Beuna taduek dayah ilée meu-15 thon, barô trok bak teumpat nyang geupeugah nyoe. Bak kitab Ihya Ulumuddin. Meunyoe geutanyoe gohlom taturi Allah, nyan udeb geutanyoe beurmasalah dalam donya nyoe. Peue makna hana taturi Allah? Allah tapatéh na. Nabi Muhammad tapatéh beutôi. Al-Quran sering tabaca. Tetapi nyang jadi kendala bagi geutanyoe hana paham deungon urusan agama. Nyan udeb geutanyoe gundah. Di saat watée gundah keuh, geutanyoe meurasa droe tidak ada perlindungan udeb dalam Donya susah tadi. Gasien teusang. Memang gasien nyak teungoh tajak beuet. Nabi neupeugah, "Allahumma faqir muta'allim." Ya Allah, ureuëng jak beuet nyan bék neupeukaya. Ureuëng jak beuet. Artinya mantong jeuet keu murit tanyoe han kaya. Adak beurangkaban geutanyoe kaya ayah, kaya ma teuh trok u dayah teutab gasien. Han sé péng. Na aneuk ureuëng kaya, inoe dayah jih teutab han sé péng, barang kadub jih geukirém. Kaya ayah hai geukibi péng sibuleuen 1 juta ataupun 2 juta. Han sé. Karena keubutuhan geutanyoe hana teukontrol. Nyang beulanja kon keubutuhan batén teuh. Nyang tabeulanja tanyoe keubutuhan nafsu. Nafsu nyoe tidak pernah kenyang dengan permintaan. Taboh-boh keudroe teuh. Tapi Nabi ka lheueh neumeudoa, "Wa aghniya, wa aghnil ulama min ummati." Ya Allah, meunyoe ka malem jih daripada umat lôn, ureuëng nyang além-além daripada umat lôn, neupeukaya, ya Allah. Doa Nabi hana geutulak lé Allah. Cit han geutulak. Nyang keujeuet bék susah, nyang tatarget lé geutanyoe, nyang takarat lé geutanyoe, beualém tilée. Etna ukuran geukira além, geuceurita lom bunoe lé Habib watée duek-duek. Dilée jameun. Tanyoe sering tadeungoe nan na ulama besar dalam Islam, umat Nabi Muhammad, mazhab Syafi'i, yaitu Imam Al-Ghazali. Nah, walaupun hana taturi beliau, tetapi karangan beliau ratusan. Nyoe kitab nyang tanyoe beuet nyoe kitab Imam Al-Ghazali. Ha, jadi lé para ulama-ulama awai geusarankan geutanyoe nyang jak beuet, nyang mulai-mulai beuet, beuna tabaca kitab Bidayah Hidayah. Nyan kitab geukarang lé Imam Al-Ghazali. Kitab Bidayah Hidayah nyan adalah leungkap antara fiqah dan tasawuf. Tanyoe malem fiqah mantong hana ileumé tasawuf, han rôh saho. Dan geutanyoe akan udeb sembarangan. Hana akhlak. Nyang geuceuritakan Imam Al-Ghazali nyan, Imam Al-Ghazali kon ureuëng kaya. Imam Ghazali dalam sejarah gobnyan, dalam manakib gobnyan, Imam Al-Ghazali orang miskin. Ibundanya orang miskin. Teungoh manyak-manyak Imam Al-Ghazali, ayah gobnyan juga almarhum, gasien. Imam Ghazali aneuk yatim. Ha, dua ni. Ha, Muhammad Al-Ghazali dengan Ahmad Al-Ghazali. Ghazal, Khuzal, nyan nan gampông. Jadi, óh watée manyak-manyak Imam Ghazali di gampông, watée gobnyan mantong di gampông droeneuh, geujak jok beuet lé mak geuh bak salah sidroe teungku nyang na di gampông. Teungku nyang seumeubeuet di gampông nyan ngon daripada almarhum ayah Imam Ghazali. Na geuwasiet jameun lé ayah Imam Ghazali. Bak soe geuwasiet? Bak ngon geuh nyan nyang teungku. Teukeudi meunyoe meuninggai lôn, lôn woe bak Allah. Aneuk lôn neutulông jaga siat neupeurunoe ileumé agama. Nyan kheun ayah Imam Ghazali bak ngon gobnyan, yaitu gurée nyang seumeubeuet di gampông. Bék sampai desya lôn deungon Allah Taala. Geuseuôt lé ngon gobnyan, lé gurée nyang na di gampông, "Insya Allah wasiat droeneuh nyan lôn teurimong." Hana treb lé nyan meuninggai lah ayah Imam Ghazali. Ka yatim Imam Ghazali. Sedih. Lheueh yatim, hana harta geuh lom. Udeb morat-marit, mak Imam Ghazali nyan ureuëng fakir. Hana péng. Jadi Imam Ghazali geujak beuet malam, geupeubeuet lé gurée nyang na i gampông, geumeurunoe bacut-bacut, deungon biaya pas-pasan, deungon biaya nyang ubit, biaya ala kadar nyang na i gampông. Na geukeubah pusaka biôk lé ureuëng syik geuh. Geupeubloe bacut-bacut untuk modal gobnyan jak beuet keu geubloe keubutuhan kitab dan lain sebagainya. Tiba-tiba gobnyan teungoh mangat geubeuet ka meuhi jeuet geuh, abéh péng. Hana lé beulanja sapeue. Ha, meuseu bahasa tanyoe ka lheueh tabeuet kitab Jawoe i gampông, Ka lheueh tabeuet ileumèe-ileumèe dasar di gampông, ka abéh péng. Lam masa abéh péng nyan geukheun lé gurèe gobnyan di gampông, "Hai aneuk meutuwah, lôn teuingat lôn mantong keupada wasiat ayah droeneuh, mandua droeneuh nyang yatim uroe nyoe. Lôn peutimang droeneuh, lôn peubeuet droeneuh ikhlas lillahi ta'ala. Tapi nyoe droeneuh ka rayeuk, hana mungken lé neubeuet inoe di gampông. Dan bak lôn pih hana péng, hana beulanja. Hana ngon lôn peubeuet gata, bèk ilèe lôn neuk bri bu makanan keupada gata, meudroe lôn pih hana lôn teupat mita makanan dan keuluwarga lôn." Weueh deungoe. Gurèe klik, Imam Ghazali klik. Lé mak Imam Ghazali hana geuteupeue peugah sapeue lé. Lé Imam Ghazali kok hawa gabeuet. Dudoe kheun daripada gurèe gobnyan, gurèe Imam Ghazali gampông. "Hai nyak, gata lôn jak intat beuet, jiôh ngon gampông jeuet." Geutanyong lé Imam Ghazali, "Meunyoe lôn jak beuet jiôh ngon gampông, pane makanan? Pane beulanja lôn ngon lôn peutheun droe dalam rantô seulama lôn beuet? Leubeh-leubeh lôn jak beuet mandua ngon adék. Pane beulanja, soe tanggong jaweueb?" Geukheun lé gurèe nyan, "Na dayah saboh." Meunyoe basa tanyoe, na dayah, na pesantren, na zawiyah, na ma'had, nyang bak ma'had nyan geupeugratis makanan keu ureuëng jak beuet. Geubantu lé teu ureuëng nyang seumeubeuet. Alhamdulillah, ureuëng seumeubeuet nyan na leubeh beulanja geubri lé Allah. Beurangkasoe mantong nyang jak beuet bak dayah nyan geupeupré biaya makan, hana payah bayeue. Ka tem jak ngakuai intat geukheun. "Lôn tem," geupeugah lé Imam Ghazali. "Meunyoe lagèe nyan bah lôn jak." Jak teuk, yaitu bak At-Tusi, gurèe nyan. Ha, Syekh Tusi. Watèe ka trok keunan bak dayah nyan, lé Imam Ghazali geuh hana geuharab sapeue, nyang peunteng na bu. Na ruti siuroe sikrek ka seb. Hana geuharab leubeh. Nyang peunteng beuna makanan ala kadar ngat jeuet geupeutheun droe seulama gobnyan geutinggai bak geubeuet. Nyoe lagèe geupeugah lé gurèe. Hana peue-peue laén. Makanan tok. Hana péng jajan. Biaya makan pas-pasan. Putra nyang na mudah. Tapi pré. Karena geuamalkan lé gurèe gobnyan hadis Rasulillah, "Man tasaddaqa lil muta'allim walau syurbata ma ka'an banal Ka'bata sab'ina maratan." Beurangkasoe mantong nyang tem meuseudeukah beurupa makanan ataupun peue laén keupada ureuëng nyang jak beuet, geumeuseudeukah lillahi ta'ala. Peue keuh geumeuseudeukah breueh saboh reugam, geumeuseudeukah bu saboh pingan, geujok ié saboh glah keu ureuëng nyang grah teungoh geujak beuet, na ka teuduek phala, na ka jeuet bèk kriet-kriet keu inoe. Inoe dayah nyoe han seulamat ureuëng kriet. Ureuëng kriet teutap gadôh. Peuraturan dayah nyoe, lôn hana lôn teurimong ureuëng kriet, saboh. Nyang keudua, dayah nyoe hana lôn teurimong ureuëng beu-o meuseulaweuet. Nyang keulhèe, hana lôn teurimong ureuëng inoe dayah nyoe nyang menyalahi deungon aturan nyang ka lheueh tapeugöt. Nyang laén daripada nyan, nyan urusan droe. Syarat tinggai dayah nyoe, seulaweuet. Ureuëng beu-o meuseulaweuet gadôh. Nyang han tem meuseulaweuet malam Jumat, han tem baca Dalail, nyang han tem beuet Yasin Fadilat, nyang hana tem beuet surat Waqiah, nyang hana tem seumayang duha, nyang hana tem seumayang tahajud, nyan gadôh. Biet gadôh. Pakon? I kamoe meupeugöt dayah nyoe ngon ata nyan. Ngon seulaweuet. Nyoe watèe paya nyoe jameun. Trok awak droe keuh ka saré hana lé paya. Tapi na paya dasar dipat likot. Ka lheueh trok keu. Nyang timoh bak liyoh nyan duh. Idéh likot jih na kayém. Lhok paya nyan nyan. Etno lhok. Jameun man saboh lampôh dayah nyoe lagèe nyan. Teutambak ata nyan bacut-bacut. Pajan tatambak? Malam. Malam Jumat kamoe meuseulaweuet ramé-ramé. Karena meunyoe tadoe, hai tadoe. Geupeugah lé Abu i Kuta watée nyan. Lôn tanyong bak Abu, kiban cara Abu nyoe hai tadoe lé, sang ka salah lampôh. Tacok lampôh nyoe tajok pulang keudeh. Tamita lampôh laén hai lé tateumambak. Neujaweueb lé Abu, bék lé tatambak lé geutanyoe. Ha, bék tatambak lé ngon tanoh, tatambak ngon seulaweuet. Kiban cara tatambak ngon seulaweuet, beu le seulaweuet. Meuseulaweuet uroe-uroe malam. Insya Allah, dho keudroe enteuk. Beutôi lagée Abu peugah. Ubena ureuëng meudalaé nyang anggota dalaé lôn, lôn phon-phon lôn woe keunoe Jeunieb, phon-phon lôn woe 2015. 2015 nyan woe biet-biet. Dari 2013, 2014. Ha, nyan lheueh lôn woe siat, beudôh balek lom keudeh u dayah. Malam Jumat na seulaweuet inoe. Inan likot galon, na balée saboh. Nyan inan kamoe meuseulaweuet ramé-ramé. Soe-soe anggota meudalaé, ureuëng beuet malam Minggu. Ha, awak ék beuet malam Minggu, nyan awaknyan awak meuseulaweuet phon. Phon ngon lôn. Udeb dalaé ramé-ramé. Nyang keujeuet meunyoe batat keu, ilôn hana kupoh ureuëng. Awaknyan ka ureuëng jak beuet, hana malée mi. Si ureuëng batat preman. Bak duek-duek pakat-pakat, pakat-pakat, ka geutem seulaweuet. Ka geutem ék beuet. Nyoe awak nyoe, awaknyan kheueh nyang teumambak-teumambak inoe. Awaknyan jak koh kayée peudong dayah inoe, phon-phon. Meunyoe irumpok awak batat teubiet u luwa komplek, nyan ipoh. Cit nyang bak-bak awak awai. Nyoe awaknyan jak seutôt ureuëng. Nyang wét-wét di keudè inan ju ipoh. Hék that peugah dayah hai gob. Meususu aneuk nyang hai bloe. Icok péng ata jatah susu aneuk, pampers aneuk i. Jak bloe tanoh, jak bloe cangkôi, bloe nyoe, bloe jih, teumambak teungoh-teungoh malam. Lheueh meuseulaweuet, meuseulaweuet nyan dudoe trok ureuëng geujak meuseudeukah meuto biko. Geupeugah na meuto biko bak nyan. Dudoe trok até kana biko, trok ureuëng peugah bak lôn na meuto dam. Malam kamoe teumambak, 20 boh meuto simalam. Tiep malam. Cok tanoh ideh Bugeng. Lheueh meugreb mulai, poh 4 malam tiyoh. Hana geucok engko. Boh minyeuk meuto sagai. Nyang le sit geuboh minyeuk meuto keudroe geuh. Nang keujeuet meunyoe batat awak droe keuh inoe, ilôn han kutham awaknyan poh ureuëng. Hék that peugah. Lôn tanggong jaweueb sagai na. Soe nyang ka trok keunoe lôn tanggong jaweueb, watée ka meuhi nyoe hi dayah, barô geujok bak lôn. Ha, nyoe gurée, seumeuntara ilée nyoe ka jeuet tapeuudeb, pulang bak droe. Rayeuk buet awaknyan nyoe lôn peugah bak awak droe keu ngon phom. Bék ka pike pura-pura. Óh watée malam teumambak inoe dayah. Teuh uroe na ka teuho kamoe jak. Roh lôn-lôn, beukah jaroe. Jak ceumeucah. Ha, bak glé jumpai kureueng, glé nyang ka ék-ék awak droe keu ladôm janjian. Gotong royong, gotong royong. Glé sawét nyan keunoe. Nyan glé sawét nyan nyak ramé-ramé pula. Nyan ureuëng malam minggu nyan di. Geubloe parang droe geuh. Geumé ié sirab keu droe geuh, geubloe rukok keu droe geuh. Tiep uroe i kamoe ék u glé. 20 droe ureuëng siuroe. 15 droe, dit that 10 droe. Peuék senso, na nyang ka meuninggai ureuëng. Anggota ceumeucah i glé nyan na nyang ka meuninggai. Anggota teumambak inoe jameun na nyang ka meuninggai. Nyang sayang gobnyan hana geurumpok ék beuet. Gohlom mulai beuet gobnyan geucok nyawöng lé Allah. Ha, ureuëng gampông blah déh Krueng. Batat geusit jameun. Dudoe bak ék-ék beuet ka göt akai. Bak meuseulaweuet-meuseulaweuet ka göt akai. Nyan tapakat Samadiyah malam Jumat, roh keu gobnyan, nang keujeuet bék beu-o keu. Hana tatuoh lakée terima kasih keu gobnyan, keucuali deungon takirém doa. Meunyoe hana gobnyan ureuëng nyan keurija jameun, ureuëng nyan gotong royong ceumeucah jameun, hana sang dayah nyoe. Lom nyang sidroe kuhai kupeugét. Nyoe kupeugah seujarah keu ureuëng barô. Dan nyang ladôm nyang awai-awai gohlom ka teupeue cit. Na ka teudub treb kamoe ceumeucah inan i glé nyan, sithon. Sampai seuleusai lheueh pula. Nyang peureuti Bang Bal, Bang Bal kidée, Bang Bal, Suraji, ha, itah anan, hana katuri awak kah. Na nan droe awak nyan. Ha, na ata itroi langét, ata iboh lauteun. Ha. Pakon tahanan nan ni? Na idrop. Idrop ipasoe lam sel. Ha, dudoe kheun lé ureuëng, "Hôi ka si pulan, ka itheun." Oh, ka jeuet keu tahanan. Nyoe, iteubiet inan nyang keuntang uroe nyoe tahanan nan ni. Na nan droe. Ha, Nazaruddin. Ha, nan droe Nazaruddin, tapi nan ituri lé ureuëng tahanan. Ha. Ék ulée. Ha, Teungku Badée. Cik Matang. Ha, pakon badée? 30 nyang tiga-tiga that nyang badée. Nan droe geuh kon badée. Jai ureuëng. Ha, meucin. Ha. Ék ulée keudeh ceumeucah. Dudoe pula sawét. Kamoe meujanji pribadi-pribadi lôn peugah bak ureuëng nyan, péng lôn mita ilôn teunaga na bak ureuëng droen. Tapula sawét nyoe tameudoa beu muboh. Soe tuoh singoh meunyo kana raseuki, tamita aneuëk yatim meusiplôh droe, tajak jok u dayah, biaya awaknyan tinggai dayah watée muboh sawét nyoe. Jeuet meunan lôn tanyong? Jeuet. Ha, dan inan na péng, na péng gob, nyang ka jeuet lôn peugah bahwa droe ngat ka teupeue, ngat ka tanoh meunoe. Ha, Bang Wan. Kamoe kheun Bang Wan PM-PM. Na tanoh ladôm payah bloe. Hana sépéng lôn ilok. Geujok péng gobnyan, bak lôn gurée na péng ngon pat. Ha, neupakée aju ilée. Lôn putang geupeugah. Watée dudoe, ha geupeugah hana jadeh lé bayeue. Habéh ya péng lôn jok uroe nyan, ha, péng lôn jok uroe nyan bak droeneuh untuk tapula sawét nyan, bék lé neubayeue, nyan seudeukah lôn keu dayah. Jai péng nyan, aneuëk sawét sineuk, 25 ribée kamoe bloe. Nyoe uroe nyoe aneuëk sawét nyan 8 boh hektar. Jai, saboh-saboh hektar 120 neuk. That jai habéh péng. Dudoe na ureuëng wakaf, ureuëng hibah, ha, glé blah déh. Ka almarhum geuh. Ha, meunyoe ureuëng nyang awai, nyang kon trok lawét nyoe, nyang kon trok baroe dan baroesa, ha, kana ureuëng meuninggai meulasah keu teupang. Ha, nyang kajak seumayang manyét awak droe keuh. Ha, di meulasah keu teupang, Abu Adun. Geujak keunoe, geujak jok sawét 2 boh hektar. Ha, geuhibah lé gobnyan saboh ateueh nan droe geuh, saboh ateueh nan peurumoh geuh. Nyang saboh geupeubloe. Lôn bloe. Nyang ata nyan juga ka tapeusapat inan. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe keuh, kameudoa aneuk meutuwah keu ureuëng nyang ka geuhibah-hibah hareuta geuh, beugeubri pahala lé Allah. Malam Jumat Samadiyah na meudalaé, nyang ka jeuet ureuëng hana meudalaé gadôh. Ureuëng kriet gadôh. Nyoe mulai malam nyoe céléng 1000. Soe nyang hana jok, péng céléng ateueh balée. Lôn bileueng ureuëng, sabab ureuëng mudub ateueh balée. Meunyoe han sép péng céléng, keutua glah tanggong jaweueb. Nyang gadôh ôk keutua glah. Meunyoe keutua glah han ék tanggong jaweueb, ka lapor bak gurée. Meunyoe gurée han ék tanggong jaweueb, gurée kucukôh ôk. Ka peugurée-gurée droe keu bék ngon lôn, kupeuleueh keu langgot jih. Nyan buet tayue uroh hase. Pakon beuna péng céléng wajéb meuseudeukah inoe dayah nyoe? Keupeue wajéb seudeukah, ho mé seudeukah nyan? Kon keu lôn. Mantong kungieng tai lôn péng nyan. Keudroe keuh. Nyoe dayah nyoe ramé aneuk yatim, ramé aneuk ureuëng gasien. Ladôm han sép péng minyeuk. Watée buleuen tabuka céléng. Nyan céléng nyan tatôb péng minyeuk aneuk yatim. Nyang kon-kon yatim kamoe seudeukah. Simalam 1000. Man saboh rumoh keu meurumpok pahala. 1000 kajok péng, padum droe aneuk yatim di dayah nyoe? 200 droe. Fakir miskin, aneuk yatim, 200 droe meuseu takheun. 1000 péng ka kamoe seudeukah keu 200 droe ureuëng. Yatim lom teungoh ibeuet. Dubna pahala geubri lé Allah. Nabi geumeusumpah, geupeugah uroe-uroe malam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi, Hatani fil jannah. Beurangkasoe mantong nyang bantu aneuëk yatim fakir miskin leubeh-leubeh nyang jak beuet, nyoe meunoe ngon lôn lam syeuruga. Artinya Nabi hana geutamong ilée meunyoe gohlom geujak cok tanyoe ureuëng nyang peutimang keuluwarga saudara tanyoe fakir, yatim piatu dan fakir, bék beu-o, bék kriet-kriet. Meunyoe hana péng seudeukah, ka lakée bak lôn. Kadang nyoe hana péng sajan keuh. Meurumpok ngon lôn, lôn Abiah hana péng céléng teumalam. Nyang bék ka peungeut. Kubeuet igoe keuh. Hanjeuet sulet-sulet inoe. Meunyoe bit hana peugah. Nyan meunyoe bit hana péng, ka tem jak lakée, kon 1000 kubi, dua. 1000 keu céléng, 1000 ongkoh meuseudeukah. Kupeue upah meuseudeukah ureuëng nyan. Kupeue meunan Abiah neupeugét, até rayeuk awak kah bék jeuet keu teungku kriet. Ha, bék carông tapeugah tan carông tapeubuet. Nyoe dubnoe ramé geutanyoe, ka meureutoh teuh inoe. Leubeh 300 droe ureuëng, inong agam. 400 droe. Man meunyoe 400 droe 1000 tatiek simalam, 1000 sapo. Padum jeuet péng? 400.000. Peuet kali lhée, sibuleuen. Padum jeuet keu péng? 12 juta péng. Lam sibuleuen na 12 juta. Nyan 1000 tatiek. Hana si tatiek le. Nyang bék ka peugah hana seudeukah, hana péng. Nyan teuh rhot ateueh tanoh dum goe ribée na. Cit liet bak nek keu kon. Ka jeuet peugadôh peunyakét kriet nyan, na ka deungoe? Nyoe mulai malam nyoe lôn umum keulai. Nyang hana tiek péng céléng, phon kupeutanggong jaweueb bak keutua. Meunyoe keutua hana diuroh, gurée ka lheueh geuyue, dan hana imé laporan, keutua glah gadôh ôk. Simalam hana iuroh, gadôh ôk saboh cuméh. Cuba cui ku cuku. Cuku sagoe nyoe lé ôk. Malam singoh cuku sagoe nyoe. Malam singoh cuku sagoe nyoe. Até kabeh tacuku bulée kineng. Hanjeuet sigoe cuku, cuku bacut-bacut. Dan lumpoh. Keupeue? Ngat gadôh peunyakét nyang hana geugalak lé Allah. Óh lheueh nyan tahajud. Tahajud nyan keupeue? Ngat trang até teuh. Ha, óh watée meunyoe peureulée kiban cara ngat trang até teuh lé. Ngat mangat bak tabeuet, ngat teunang geutanyoe dalam dayah. Lheueh taseumbahyang limong watée, cok jaroe bunoe geupeugah lé Habib, nyoe inoe geupeuduek. Ha, teuh dada. Baca, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani warfa' darajati wa wasi' rizqi ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain." Tiga tagai takheun. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli warfa' darajati wa wasi' rizqi ya rabbal alamin. Nan jeuet cit tatamah seulaweuet tiga. Tiga sagai. Lheueh seumayang lima watée. Duha beuseurentak. Beuet Yasin bék na nyang teulat. Ék beuet nyan meurusan ngon gurée keuh. Tapi ata nyang lôn yue nyoe, nyoe tanggong jaweueb lôn. Amanah lôn ipai imudi. Na amanah lé Abu. Na amanah lé Abu i Kuta Krueng, na amanah lé Abu imudi. Nyoe dayah ureuëng nyan. Nyoe meuseujid nyoe nan i Baitul Munawarah. Pakon Nabi nan meuseujid nyoe Baitul Munawarah, pakon hana boh nan laén? Nyoe nan dayah lôn yak beuet phon. Lôn phon lôn yak beuet i dayah Kuta Krueng, nan dayah Kuta Krueng Darul Munawarah. He, sehingga meuseujid nyoe taboh nan Baitul Munawarah, lôn cok nan dari Kuta Krueng. Meunyoe dayah nan Rauhul Mudi, karena lôn, lôn woe Mudi. Nyang boh nan Rauhul Mudi nyan kon lôn, Abu. Watée lôn tanyong bak Abu, ka geupeugah nyoe peudong dayah ka tamita taneuk. Ka lheueh na balée jih saboh, lôn tanyong bak Abu, peue teuma taboh nan Abu? Balée peue taboh nan? Rauhul Mudi. Raya nan nyan adak raya ka lôn gulam. He, keu bék gadôh alamat. He. Jadi nyan dua boh nama besar. Lembaga besar. Nek awak droe keuh Kuta Krueng. Nek awak droe keuh Mudi. Dan dayah-dayah di Aceh nyang laén, lôn na lôn jak bak dayah Saat Saho. Watée ka dudoe-dudoe na lôn raih Saat Sepat, sigohlom lôn woe gampông. He, keupeue lôn jak mita peungalaman, jak mita beureukat. Ka, woe bak ceurita bunoe. Nyoe ka kajak beuet peuraturan ka keunoe. Bék na nyang meulanggar. Meunyoe ka langgar ka ngon droe keu meurusan, keu keuluwarga keu kuhôi keunoe. He, bék kajak jak droe keu keunoe sibok gob. Bék kajak reuloh dayah, hana roh nek kah peugöt dayah nyoe. Gasa that marit gob ya, ngon katuri lôn. Lôn beungéh ku keu ureuëng nyang peubuet salah. Meunyoe ureuëng hana salah, meukeudeh that. Cit tanyong bak awak nyoe nyang memang hana salah, na kuteumanyong? Si Imam pai. Na tom kudhot keu kah Imam? Seulama trok keu keunoe na kudhot kah? Pakat hana beutat i. Ya awak laén na kulakée asée meutujoh goe teupeu. Na kulakée pakai rok sabab hi bencong meunyan. Agam awak kah geupeulahé lé ma keuh. Beugagah tanyoe. Nyoe ka tajak u dayah jak muprang, beusiab, beukong jantong, bék pike nyang kon-kon. Imam Al-Ghazali watée geubeuet bak Syekh Tusi, ka treb neubeuet, ka jeuet neu, ka carông neu. Bak saboh watée lé Imam Ghazali geulakée idin bak gurée geuh. "Wahai Syekh, neupeuidin lôn keu lôn woe u gampông." "Pakon ka lakée woe u gampông?" "Meunurot lôn rasa-rasa, sang lôn ka seb lôn beuet. Ka meuhi jeuet lôn." Geukheun lé gurée geuh nyan, "Wahai Ghazali, wahai Muhammad, bék ilée tawoe, gata gohlom lôn peuidin woe." Nyoe ka deungoe beugét. Ha, tanyoe tajak beuet na gurée ateueh tukang peubeuet. Bék tapré beuet hana talakée bak gurée. Meunyoe memang geutanyoe peureulée keu ijazah beubeureukat donya dan akhirat, peugah barangkapeue bak gurée teuh. Keuneuk woe gampông lakée idin, bék jeuet keu pancuri leumé, papa ka teungoh. Udeb lam donya nyoe deuk-deuk troe, hana soe peuko teuh, kareuna hana taturi Allah. Hen, hana geuijazah geutanyoe untuk woe, bék woe, bék plueng-plueng. Meunyoe ka han ék lé peugah, ngat tamita cara ngat ék lom. He, nyang tanggong jaweueb inoe dayah nyoe lôn. Lôn nyak yatim ku cit. Nyang bék tapike ngon gara-gara yatim, ngon gara-gara gasien, han jadeh taduek i dayah, han jadeh malém. Ramé that ureuëng jak keunoe. Geujak bantu awak droe keu jak beuet. Meunyoe sidroe lôn ék. Nam boh sak abéh breueh siuroe. Meuna pabrik droe teupeh tapulo meusén saboh-saboh. Man meunyoe teukeudi tatop tiep uroe, keu lheueh buet payah top meusén. Meusén udeb, nyang talho kon padé, talho kipah. Hana ngon tabloe. Na ureuëng jak meuseudeukah breueh, geujak keunoe keudroe geuh. Na ureuëng nyang geujak jok péng, ka meudoa uroe-uroe malam mandum. Nyoe ka aneuk yatim mantong. Meunyoe teukeudi kamoe nyang kon yatim, bagi biaya. Hai, biaya inoe murah. Péng minyeuk nyang droe keu bayeue nyan han seb saho. Na ureuëng nyoe nyang jak meuseudeukah, nyan bilék nyan hana ka peugöt. Payah teukaéh nyang kaéh nyan lam bilék gob jok. Seudeukah gob. Sama payah tameudoa, meudoa keu droe, meudoa keu ureuëng syik. Meudoa keupada kaum muslimin dan muslimat, katuri ngon hana katuri, kuturi lôn. Kon di Aceh tok ureuëng nyang meuseudeukah. Kon di Aceh tok ureuëng nyang ngieng kalon keunoe u dayah nyoe. Trok awak Amerika ipat. Ureuëng Aceh nyang na di Amerika geukalon-kalon bak FB. Na peurgerakan, na awak droe keu inoe. Geukirém seudeukah ala kadar tiep buleuen. Na nyang geukirém sibuleuen 500. Geujok keu BMU 500. Geujok keu seumeujid 500. Geujok keu dayah 500. Geujok keu dapur umum 500. Nyai geuh pat tinggai gabia, kon di Amerika, pat i Denmark. I nanggroe Eropa ipat, bunoe ban lheueh geukirém lom. 2 juta leubeh geukirém. Geupeugah nyan biya neubagi lagée biasa. 500 neujok keu bak dapu. Ataupun untuk keubutuhan laén awak nyoe. 500 ribée neujok keu BMU, keu peugöt rumoh ureuëng gasien. 500 ribée neujok keu masjid, teumpat awak nyoe ibadat. 500 ribée neujok keu dayah. 200 ribèe leubeh, nyan ho lôn mè. Neukeubah jih inan bak koperasi ataupun neupakèk ho nyang mungken. Tiep buleuen rutin. Peue gobnyan hana aneuk geuh? Peue peurumoh geuh sajan geuh lam rantau? Na. Lagèe nyan keuh keubaikan nyang na bak ureueng nyang geuneuk jok lé Allah Taala keu geutanyoe. Meunyoe hana jeumot keuh, meunyoe ka peubeu-o-beu-o droe keuh, iji bantuan nyan geucabot lé Allah, hana geujak bi. Ureueng meuseudeukah keu ureueng jak beuet, sama ngon geupeugöt Ka'bah. Sigoe geumeuseudeukah bu saboh ab keu awak dayah, lagèe geupeugöt Ka'bah 70 goe. Woe bak Imam Ghazali lom, lé Imam Ghazali peue geupeugah? Hai gurèe, neupeuidhin. Geukheun lé gobnyan, lôn peuidhin droeneuh woe u gampông, tapi na syarat. Peue syarat? Meunyoe ka deuh bak droeneuh tanda-tanda keuwalian, lôn peuidhin droeneuh woe u gampông. Kiban tanda wali? Dapat menenangkan semua makhluk yang ada dalam dunia. Karena wali Allah tidak pernah membawai dengan kehadirannya rasa resah, gundah bagi makhluk yang lain. Nyan tanda wali Allah. Ha, artinya ka geumeusifeuet, ka na bak gobnyan sifeuet Rasulullah. Kiban sifeuet Rasulullah? Binatang kleuet hantom jiplueng dimeuteumeung ngon saidi. Ha, ka na bak Lamiyah Talim keuh? Ha. Binatang kleuet di antara sifeuet mulia bak Rasulullah, binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumeung ngon saidi. Ha. Awak droe keunoe gak-gak akai keuh, kaméng ateueh talét han jiplueng. Karena jeuet keu aulia sahabat kah. Kadang sidroe keu kaméng pun kalét mah. Ha. Manok ijak keunoe. Ha, teuh talét manok, kon iplueng, idong, inyieng watèe teuh. Ha, berarti ka raja keu aulia awak kah. Ha, ka jeuet mita caragèe raja hai. Tapi bèk ka bibi keu gob, ka jeuet keudroe keu mantong, bèk sakét pruet gob. Man kiban cara tanyan, geutanyong lé Imam Ghazali, meunoe geupeugah. Singoh beungoh, nyoe gata lôn uji. Meunyoe ka na tanyan bak gata, ka jeuet jak woe. Droeneuh na ujian. Peue ujian? Singoh beungoh, idroeneuh neujak keudeh bak sagoe lampôh pulan, inan na bak kayèe, i ateueh bak kayèe nyan na cicém tu. Singoh beungoh, watèe cicém nyan teungoh idong-dong inan dum, neubeudôh droeneuh dari sinoe ci jak keunan bak bak kayèe nyan. Ci ngieng cicém nyang na i cong kayèe, peue ipo, peue idong, ataupun itreun, ijak dong ateueh droeneuh. Meunyoe teukeudi trok droeneuh ipo, nyan jeuet woe ilèe lom. Nyan gohlom jeuet woe. Meunyoe até trok droeneuh idong lagèe that, bahkan imusu lagèe biasa seunang, bahkan itreun ijak meungon ngon droeneuh, nyan singoh beungoh ju jeuet woe. Geumeudoa lé Imam Ghazali, rab thôi babah geumalam. Bubèk ipo cicém. Hawa dah keunan woe. Ha, karena ka trép keu nyang hana geuwoe-woe. Singoh beungoh lheueh seumayang suboh geubeudôh geujak. 3 mètè jiôh ngon bak kayèe, cicém ka gabuek. Geukira ineuk treun, trok gobnyan u bak kayèe, meusaboh tan tinggai. Boh-boh ikubah inan. Geupike lé Imam Ghazali. Berarti nyoe jeuet woe lah. Geubeudôh geuriwai inan, geumupa gurèe geuh. Kiban Ghazali, ipo peue idong, bulèe-bulèe i duroh geuh. Pakon duroh bulèe, yo i keulong. Oh, berarti gata mantong maop. Ha, mantong yo gob. Man kiban gurèe, beuet lom. Beuet lom. Beuet meuseulaweuet, baca Quran, geuikuti ileumèe agama, geuamalkan bacut-bacut. Watèe ka trép-trép daripada nyan hana tingat-tingat geuh lé, hana geulakèe-lakèe woe, kheun gurèe gobnyan. Ci jak lom. Watèe geujak sigoe treuk keunan ubak kayèe nyan, beutôi, alhamdulillah, deungon kudrah iradah Allah, ngon beureukat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, deungon keuteukunan keikhlasan bak geumita ileumèe agama, beuzikir uroe dan malam, geubaca la ilaha illallah hana piôh-piôh. Watèe han ék geubaca la ilaha illallah, geubaca dalam até Allah, hana peugah haba nyoe, peugah haba jéh, hana peugah ceurita gampông. Nyang le neubaca ata nyan watèe duha, nyang le neubaca ata nyan óh watèe tahajud. Ha, geubeudôh teungoh malam geuseumayang tahajud, ya seumayang bék gadôh-gadôh. Meunyoe peureulée bék wée-wée ninoe dayah nyoe, nyoe ka awak kah ka duek lam paya umpung burông nyoe. Wée-wée ka hana soe jak cok, ipeupulông keu lam peudai triang jih hana soe seutôt. Beuna seumayang teuka ih malam. Ka lheueh keujadian jameun até ban-ban peudong dayah. Poh 3 malam na aneuk miet treun ateueh balée, icok bantai iman bak jaroe, ina ih lam paya. Mata teupet geurumpok lé utôh, utôh teungoh keurija. Poh 3 malam ipeugét bilék koperasi nyan. Nang ka jeuet bék ka bata-bata droe, bék ka lheueh-lheueh. Hana kubayeue koh ilong imeung seudeukah gobnyan. Seudeukah teunaga. Teumasok nyang peugét bilék nyan yah Teungku Sabrun, kupeugah bak awak kah. Ha, yah gurée awak kah Teungku Sabrun. Poh 4 malam mantong geumat geugajoe geukoh kayée. Ha, bilék gang koperasi. Na ureuëng nyan teungoh geukeurija. Na awak sidroe treun ateueh balée, mata teupet, bantai meunoe. Ijak ju bacut-bacut, inak treun lam paya, nyang paya nyan jameun bak ngom. Ena mayang. Meunyoe jadeh treun ka iueh lé meuruwa. Geutanyong hai ho keuneuk jak. Hana iseuôt, gak mat bak jaroe ho keuneuk jak. Kuna ai, pai ka éh? Inan. Pakon ka éh keunan? Inan ka solong, ka lheueh kuleueng. Sipre-sipre ka lheueh kugantoe. Ka geukhém ureuëng nyan, kadang ilée. Bék, bék lé kudong lôn teungeut that kuna ai. Geucok ie saboh tima geuruwah ulée. Preuek teukeujot di. Hai bangai, ipang pa ih, nyan paya. Nyan gara-gara batat ih, hana itueng iseumbah. Hana itueng iseumayang. Nang ka jeuet ilong ata kupeugah nyoe hana kumayang-mayang, meunyo gadôh ureuëng nyoe han kuat seutôt. Ka lheueh kupeuingat sabab. Ka lheueh lôn peuingat, sabe-sabe lôn peuingat, bék gadôh-gadôh ie seumayang. Óh watée geujak sigoe treuk Imam Ghazali keunan beutôi ticé mitreun. Geupeugah jaroe meunoe lé Imam Ghazali treuk idong di jaroe. Pakon? Karena akhlak gobnyan tidak lagi menyakiti orang lain, tidak lagi menyakiti antar sesama makhluk. Nyan meunan neuk tanyoe tajak beuet. Tanyoe kan bék ilée ticé mi meurumpok ngon tanyoe ngon teunghai tueng. Nah, hai nyoe mi inoe dayah nyoe na patéh. Hana ticé lôn inong kah? Ci ka tamong lam cintra, item dang teubaho kah? Meunyo ka item dang teubaho, ka jak woe, ka sama ngon Imam Ghazali kah? Meunyo trok awak kah, bulée-bulée tiyong lôn teulô. Ingi awak kah lagée yue ulée lhan. Hana gét lom akhlak tanyoe. Ha, maka belajarlah yang rajin. Lé Imam Ghazali aneuk yatim bunoe tapeugah keuh. Geujak beuet dudoe ka malem deungon pas-pasan makanan gob bi, ngon makanan gob jok, ngon bantuan gob gobnyan malem. Etna ukuran malem sealim-alimnya. Hujjatul Islam. Neubeudôh Imam Ghazali watée na idin gurée geuwoe u gampông. Na ka teudup kaya Imam Ghazali. Saboh bajée Imam Ghazali, keulidée Imam Ghazali, bajée Imam Ghazali, na ureuëng lakée bloe, uroe nyan laju 500 dinar. 500 neuk péng meuh. Nyoe bibi raya péng. Meuh. Meuh murni. Padum yub? Miliaran. Pakon? Yang berharga bukan baju. Meunyoe bajée na gob-gob thok. Lagée nyan merek na bajée gob thok. Meunyoe keulidée ban saboh nyan na. Tapi barakahnya. Na ureuëng kheun, ilôn meunyoe geupeubloe keulidée Imam Ghazali keu lôn, meunyoe geupeubloe bajée ngon keulidée nyang teungoh geuék nyan geubi keu lôn, kujeuet bayeue 500 dinar. Kon pura-pura ureuëng jak beuet keunan, aneuk menteri-menteri dalam nanggroe. 300 droe geupeubeuet aneuk pejabat, aneuk gubernur, aneuk bupati. Hana tatune-tune ureuëng trok bak Imam Ghazali. Kon gobnyan ureuëng kaya, gobnyan kon peutani, gobnyan kon ureuëng meudeueng, kon ureuëng jak u laôt, kon ureuëng meukat, tapi gobnyan ureuëng seumeubeuet. Mandum ureuëng trok. Maka perkenalkan dulu kita sama Allah. Peuturi droe bak Allah. Watée Allah ka geuturi geutanyoe, ka geutueng geutanyoe sibagoe hamba, barô keuh geutanyoe tareumpok keumuliaan. Nyan hana meutatutho-tutho trok. Ha, hana meutatune-tune ureuëng ijak, jak tanyong nyoe, jak tanyong jih, insya Allah. Tapi tanyoe nyan kon target. Nyang tatarget lé geutanyoe, yak beuet beujeuet keu buet. Nyang peurtama beujeuet teu Islam keudroe teuh, peurunoe keuluwarga, tapeurunoe mak, tapeurunoe yah teuh, tapeurunoe umat Nabi Muhammad, uroe kiamat geutanyoe beumeurumpok syeuruga. Nyan nyang tatarget, hai aneuëk-aneuëk meutuwah. Maka, nibak malam nyoe lôn mengucapkan kepada ureuëng droen nyang ka ban neubalek, "Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah." Selamat datang ke Rauhul Mudi Al-Aziziyah, wahai semua hamba Allah, wahai semua umat Nabi Muhammad, selamat kembali kepada pesantren yang geutanyoe sayangi nyoe. Kita datang ke sini. Kenapa? Bi wasiati Rasulillah, yaitu untuk menerima wasiat Nabi Muhammad. Ha, bék salah-salah. Ho tajak tanyoe keunoe? Peubuet tajak keunoe? Tajak teurimong wasiat. Wasiat apa? Wasiat Nabi Muhammad. Ha, tanyoe tajak u dayah. Peubuet tajak u dayah? Bi wasiati Rasulillah, untuk tajak meurunoe, tajak deungoe wasiat Nabi Muhammad. Peue wasiat Nabi? Carilah ilmu sampai engkau tahu siapa dirimu dan siapa itu Allah. Meunyoe gohlom taturi ata nyan, bék ilée jak tahu. Bék peugah-peugah nyoe, bék peugah-peugah jih. Bék peugah meunoe, bék peugah meudih. Insya Allah. Ha, awak droe keu na nyang ka beuet kitab Jarumiyah, hana sie awak barô. Ha. Lé saheb Jarumiyah geupeugah bak aneuk murid geuh nyan. Dan haba geuh nyan ituléh lé murid. Peue neukheun? "La li talibil ilmi maqutun." Tidak ada cerita bagi penuntut ilmu yang benar. Tidak ada pernah terjadi, tidak akan terjadi bagi orang yang belajar ilmu agama yang benar, mengamalkan ilmu agama secara benar. Orang itu akan hidup dalam, hana barang. Hana cerita nyan. Ureuëng jak beuet, beutôi geujak beuet, geupatéh haba gurée geuh, geudeungoe lagée geupeugah lé gurée. Hana durhaka ngon ma geuh, hana durhaka ngon yah, hana geusakiti insan umat Nabi Muhammad, hana tampake sabe keudroe-droe teuk. Akhlak tanyoe gét. Tajak beuet biet-biet, taamalkan lagée tabeuet, watée ka jeuet droe tapeurunoe gob. Nyan peue balasan Allah Taala keu geutanyoe? La maqutun abada. Kamu itu tidak akan pernah papa selama-lamanya. Hana gasien nyan. Han, han gasien. Ha, lôn nyang pura-pura. Hana biet-biet kuthat. Tapi hana lôn bantah ata gurée lôn peugah. Ha, nyoe ilôn keu peudong dayah nyoe, nyoe hana reuncana ku. Ha, hana target lôn. Ilôn jak u Mudi, ya, jak beuet u Mudi, jak beuet Kuta Krueng, jak beuet u Mudi, ilôn hana reuncana untuk jak peudong-peudong dayah seumeubeuet na. Lôn jak beuet nyan galak droe, lôn ét ka jeuet bacut, ka jeuet ilôn. Ha, hana peugah-peugah sithon dua thon, jak ju. Pajan phon na beuet droe Nabi, ya, thon 92 kujak, 2015 ku. Ha, ka 15 uroe. Pulai 15 jeuem. Na 15 minét ka lakée woe gampông. Nyan kon ureuëng. Tho cit, gohlom jeuet teupeu. Kiban cara tajak u dayah ilée han ék tadong teuh. Meunyoe na ureuëng han ék geuduek lam dayah, nyan sama lagée eungkôt han ék iduek lam lah. Mampat siduek eungkôt cok u. Ngat teulheueh biteueng ni. Na eungkôt lupah plueng. Bak seutat-seutat ié rhot darat. Meuninggai. Meunyoe eungkôt han iduek lam laôt, meuti. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad han taduek lam dayah, meuninggai teuh. Peue treuk nyang meuninggai? Lagée geutuléh lam Alim Muta'alim. "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng bangai deungon agama maté gohlom trok ajai. Adak digaih-gaih honda bak jalan nyan kon ureuëng. Arwah. Nyan burông. Ha, nyan hana meucéh malam je teubiet burông nyan. Biasa deuh jicok uroe. Ha, nyan kon burông tujoh, leubeh parah bak burông sikureueng. Iceukak ureuëng ka lam lumpo, mama iklok. Nyan nyang burông biet-biet. Nyan meunyoe hana tajak beuet. Jadi nyoe saba. Adak han ék tasaba. Ha, tasaba kiban cara beu ék. Meunyoe ka lewat, insya Allah Taala geutanyoe akan aman. Padum thon tajak beuet, hana bileueng. Ét na simasa tawoe, setelah kita paham dengan apa yang diperintahkan oleh Allah, beudôh woe gampông. Meunyoe gohlom jeuet, bék woe aneuk meutuwah, nuraka preh. Nyang preh tanyoe dua macam, meunyoe kon syeuruga neuraka. Pastikan, nyoe meunyoe kuteubiet di dayah kuplueng, ho rhot lôn, lam syeuruga, inoe ju kawoe. Sabab teuka woe nyang lam syeuruga roh. Ma rumoh kah syeuruga? Gampông kah syeuruga? Nuraka jahannam biya, bèk lé kawoe. Nyang preh tanyoe syeuruga ngon neuraka. Meunyoe ka teubiet inoe ka pastikan droe tamong dalam syeuruga, inoe jak woe. Tapi meunyoe ka teubiet inoe rhot lam neuraka, nyan ka pike-pike lom lé. Peue kawoe peue bèk. Peue dalam rahmat ataupun dalam azab, nyan payah na keusimpulan karena tanyoe nyoe na akai geubri lé Allah. Maka belajarlah, beuyakin-yakin. Nabi neupeugah, "Tafaqah fi dinillah, kafallahu ma ahammahu." Beurangkasoe mantong nyang dimeusunggoh-sunggoh, han diwoe-woe, untuk dimeurunoe dipahami agama Allah, maka ureuëng nyan han geupeususah lé Allah dalam donya. Mai tabeuet susah tagoe, kon iman tanyoe nyang susah, kon ureuëng nyang susah, nafsu geutanyoe ipeugét masalah, iyue jak woe. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki tanyoe geubri lé Allah Taala hana payah tamita. Geukirém lé Allah Taala keu geutanyoe karena mandum makhluk nyang lahé dalam donya nyoe ka lheueh geutanggong rezeki lé Allah. Ha, bèk tajak teumike lé geutanyoe. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Beurangkasoe mantong nyang ka lahé keunoe donya, nyan mandum na rezeki bak Allah. Allah Taala ka lheueh geukeubah. Tinggai sagai Allah Taala pajan geujok, watèe trok singoh tacok. Nyoe ka geujok ileumèe keu geutanyoe lé Allah, ka geupeuseubab lé Allah Taala untuk meurumpok ileumèe keu geutanyoe. Teurimong aneuk meutuwah. Nyoe gata geupiléh lé Allah untuk calon ureuëng göt, maka ci peugöt droe ngon tajak beuet. Pajan geutanyoe geukira göt lé Allah Taala? Watèe tajak beuet tacalon droe keu ureuëng göt. Jadèh göt, Nabi neukheun, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah memastikan dirimu itu orang baik, maka Allah akan menzahirkan dalam hatimu kamu itu orang jahat. Pajan tanyoe göt bak Allah? Watèe tapeugah droe teuh brôk. "Ya Allah, lôn le that salah ku ngon Droeneuh." Bak babah tanyoe ka takheun uroe malam, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Han tuwoe teuli ka nyan. "Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa 'alan naril jahimi." Ka tateupeue kheun ata nyan tiep uroe. Tathèe droe teutrok bak até, "Ya Allah, lôn salah. Han cocok, ya Allah, lôn duek lam syeuruga Droeneuh. Tapi nuraka han kutheun, ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Tanyoe hana lé taingat droe teuh göt donya dan akhé, artinya tidak ada lagi ria, tidak ada lagi ujub. He. Meunyoe gohlom trok keunan jeuet teuh, bèk ilèe tajak taho, beuet ju ilèe. He, manyak-manyak teutai mantong. Boh peue tateubiet u luwa, putra na i luwa dayah. Nyang na keurusakan, hana tangieng meusaboh nyan ureuëng ka soe duek. Lawét nyoe tadeungoe ceurita ureuëng ka ipoh mai, ka ipeubloe nek. Peue ka khém? Hana ka teupeue lé awak kah na beurita baroesa. Pai gampông Pulai lé ilang nek 17 ribèe rupiah. Inak bloe chip. Igoe muh nek yak peuduek pajak keudè. Teungoh-teungoh geulheueb igoe, igoe palsu. Nyan ban ka akhlak ureuëng. Ha, boh peue taduek lam, meunyoe ka lam dayah han seulamat. Ha, maka teruslah belajar. Nyang geukheun dengan tafaqoh, kita tidak berhenti pada satu masalah. Ha, tameudoa beubagaih jeuet geubri lé Allah beubeureukat ileumèe. Nyang bèk batat bah, batat. Peue nyang tayue bunoe? Tahajud. Beuna mandum na keunoe. Nyoe nyang hana tahajud teungoh beungoh lam kulah nyang kuindram. Soe indram biya? Lôn. Inong kupreh. Hana kujak keunan, kuat seutôt keuh. Hana kuteumé akah, kuindram aré. Hana mayang-mayang. Nyoe geutanyoe teungoh beujihad. Tamong lam seumeujid bak awai-awai. Tahajud, lheueh seumayang tahajud. Meudoa bak Allah, bansa Palestina beumeunang. Yahudi banco. Nyan tugaih kah. Ka hana tajak keudeh tamuprang, takirém doa. Addu'a silahul mukminin. Doa geutanyoe nyan seunjata bagi ureuëng muk. Ha, bagi ureuëng mukmin, beukeunong. Beukeunong keumeunangan keupada ureuëng, ha, beugeupanco lé Allah Taala keuzaliman. Ya Allah Tuhanku, soe-soe nyang zalim, ya Allah. Neuubah, ya Allah, keuzaliman nyan beujeuet keupada keubajikan. Ha, tameudoa keu droe, tameudoa keu ma, tameudoa keu yah, tameudoa keu peumimpin beugöt akai. Ha, bék peumimpin lagée rimueng. Ha. Hana meucéh ureuëng. Ha? Ha, bék peumimpin geutanyoe lagée cagée, pue rumpok ibri. Bukan khe. Na cagée nyoe. Dumpu. Dumpu na kau bawa kah? Jadi, tameudoa bak Allah nyan Maghrib tamong dang seumeujid bak awai-awai. Maghrib, ha, meunyo ka lheueh manoe-manoe, nyan tamong lam seumeujid beuet Yasin. Tameudoa keu droe, tameudoa keu ma, tameudoa keu yah, tameudoa keu gurée, dan meudoa keupada rakyat Palestina dan rakyat Suriah, dan keupada ureuëng mukmin dan mukminat nyang na dalam donya nyoe, beugeubri keumeunangan lé Allah. Ha, ubena kafé beugeupeureulee lé Allah. Nyan tugas geutanyoe ureuëng Islam, saling sayang antar sesama. Dan nyoe, lôn peugah bak ureuëng droe mandum, ci peusapat péng ubena. Ubé nyang jeuet neupeusapat, nyang bék dit beumeuhi jai. Meunurot droe teuh, mandum jok, inong agam. Tabi watée 3 uroe. Padub kamoe jok, padub droeneuh reuncana neuneuk bantu agama Allah. Péng nyang tapeusapat lé geutanyoe, watée ka meusapat mandum, neujok bak gurée, lé gurée geujok bak lôn, ngat takirém keudeh u, ha, ngat ibloe su-su lé awak Palestina. Ha. Di na aneuk miet, aneuk miet cék-cék. Hai, dub-dub nyang na, tanyoe dub nan mampu. Kon tanyoe mantong nyan, adak dayah laén ka geupeusapat. Mai tanyoe meunurot yatim teuh. Kon na seudeukah-seudeukah uroe raya baroesa nyang hana habéh tabloe marcon. Ha? Ci cok péng nyan peusapat. Ha, taniet untuk berjihad fi sabilillah. Óh lheueh nyan kitab beuna, nyang hana kitab neulapor bak gurée. Ha, nyang barô-barô. Nyoe nyang barô-barô, awak droe keuh nyang ban-ban trok, bék kameungon ngon awak nyang keuneuk peuteubiet. Meunyoe roh kah lam kawan nyan, nyan buban trok keu peuteubiet. Awak nyan sibeuet treuk. Sigoe treuk cungke ukée, ka trok u luwa dayah. Kupreh sagai, pajan salah sigoe treuk. Nyan hana preh lusa. Droe keuh nyang kana beurita keuneuk peuteubiet, meunyoe hana ka ubah dari malam nyoe, insya Allah. Malam nyoe peue malam? Hamé, seupôt Jumaat hana lé kah inoe dayah. Ka kuceuen nan. Keu masalah lheueh kupeuteubiet hana kateuho jak, hana urusan ngon lôn. Daripada reuloh dayah, gét kaminah kah sidroe. Soe nyan? Ureuëng nyang kupeugah nyoe itu soe droe. Nyang kuamanah bak awak droe keuh, kameungon inong meuleuheun-meuleuheun. Ha, sabab na, kon ureuëng, kon ka jeuet keu ureuëng mandum. Na geunteut meunteuladôm. Ha, bék kapeugeunteng-geunteng droe keuh. Ha, ubah. Ha, bék peugét-peugét masalah. Seumoga nyang tapeugah nyoe, ha, na faedah, ka tuoh deungoe, meungerti, beujeumot bak meuulang, lagée taniet ideh gampông tajak keunoe, trok keunoe, bék salah lom niet. Tajak tajak beuet, tajak mita iéleumé beubeutôi. Ha, beugét geutanyoe donya dan akhirat. Beuseulamat teuh donya dan akhirat. Beubahagia tanyoe donya dan akhirat. Ha, tanyoe mandum hawa teuh. Nyang ka tajak-jak u dayah mandum hawa teuh. Nyoe tirayeuk teusingoh tanyoe beulagée Abu Kuta. Kah keupeue ka beuet, idroe ku hawa ku lagée Abu Kuta. Man ék jeuet lagée Abu Kuta, insya Allah jeuet lagée Abu Kuta. Meunyoe jeumot sama ngon Abu Kuta. Tapi kah hawa keu lagée Abu Kuta, beu-o keu lagée Abu droe keuh. Ha, si. Ha, jeumot beujeumot lagée jeumot Abu Kuta si. Ha, bék ka seutôt Abu droe keuh. Ha, nyan hana meujan jeuet. Tanyoe meunyoe hawa teuh lagée gob, sama dengan beubeutôi-beutôi, ha, biet-biet untuk tameurunoe lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Wallahu. إن الله وملائكته يصلون على